Bonjour. Né en 1762 à Constantinople, d'un père futur consul de France au Maroc et d'une mère grecque qui le sensibilisa très jeune à l'hellénisme, André Chénier fit ses études à Paris comme pensionnaire du très aristocratique Collège de Navarre qui lui ouvrit les portes des salons littéraires et mondains. Imprégné de culture grecque antique, mais aussi d'émotions romantiques avant l'heure, André Chénier s'éprit dès ses 18 ans d'une succession de femmes inaccessibles qui lui inspirèrent ses élégies et ses bucoliques, en même temps qu'il voyageait et s'essayait passagèrement au métier des armes et de la diplomatie. Séduit par les idéaux de la Révolution, mais partisan d'une mise en œuvre pondérée, il composa des hymnes et des odes à sa gloire, des iambes satiriques contre ses excès. Se faisant journaliste politique dès 1789, il écrivit, face à la dérive dictatoriale et sanguinaire de la terreur, des articles véhéments contre Marat et Robespierre. Jeté en prison, la réclusion lui inspira de poignantes dernières poésies telles que La jeune captive. Condamné à mort sans même avoir été entendu, André Chénier fut guillotiné le 25 juillet 1794 à l'âge de 31 ans. Classique par sa métrique et son esthétique, très influencé par le lyrisme grec, mais pré-romantique par l'enthousiasme civique de ses thèmes, l'œuvre d'André Chénier, restée jusqu'alors inédite, sera exhumée et publiée en 1819 et aussitôt accueillie avec ferveur par les jeunes romantiques. Le poème La jeune Tarentine, tiré des bucoliques, est une sorte d'épitaphe hellénique nous narrant la triste fin de la jeune grecque Myrto, qui se noie alors qu'elle vogue de Tarente au sud de l'Italie à Camarine au sud de la Sicile, pour s'y marier. La mélodieuse musique des vers de Chénier, la douceur et la beauté des images qui font défiler devant nos yeux, en d'harmonieux mouvements, rites anciens nymphes et déesses, apaisent d'une gracieuse mélancolie et d'un fatalisme serein le deuil de ce tragique événement. Donc voici d'André Chénier, La jeune Tarentine. Pleurez, doux alcyon, ô vous oiseaux sacrés, oiseaux chers à Thétis, doux alcyon, pleurez. Elle a vécu, Myrto, la jeune Tarentine. Un vaisseau la portait au bord de Camarine. Là, l'hymen, les chansons, les flûtes lentement, devaient la reconduire au seuil de son amant. Une clé vigilante a pour cette journée, dans le cèdre enfermé, sa robe d'hyménée. Et l'or dont au festin ses bras seraient parés, et pour ses blonds cheveux les parfums préparés. Mais seul sur la proue, invoquant les étoiles, le vent impétueux qui soufflait dans les voiles l'enveloppe. Étonnée et loin des matelots, elle crie, elle tombe, elle est au sein des flots. Elle est au sein des flots, la jeune Tarentine, son beau corps a roulé sous la vague marine. Thétis, les yeux en pleurs, dans le creux d'un rocher, aux monstres dévorants eut soin de le cacher. Par ses ordres bientôt les belles Néréides l'élèvent au-dessus des demeures humides, le portent au rivage, et dans ce monument l'ont au cap du Zéphyr déposé mollement. Puis de loin, à grands cris appelant leurs compagnes, et les nymphes des bois, des sources, des montagnes, toutes frappant leur sein et traînant un long deuil, répétèrent hélas autour de son cercueil. Hélas, chez ton amant tu n'es point ramené, tu n'as point revêtu ta robe d'hyménée, l'or autour de tes bras n'a point serré de nœuds, les doux parfums n'ont point coulé sur tes cheveux.